Hi guys, welcome to my blog and subscribe my channel. Hangke noro khnei tongkhana boro gari bising rogo blog khai tongkhani. Hangke ang tabo emne khe baro thangui tongo haipano salni bagi se kamnangai kisa baro thangui tongo. Hangke salni pore khe ang pese phirok phaipinai hangke tabo hangke ang gari bising mo se hangke gari wo naji bokhorok mihimsuka haipun jang bokhorok mihim tutui blog khai tongo. Gakan bokhorok ka hapono guri dong ta gang hapono block khai dong tabu khai barawo sokpaikya barawo sokpaikhenyo ice cream se saimana siwo bokhorok mihimani naigina hada hamno nai negina ice cream sawi ga ice cream sawi shodo hamya hankale paikya ga nai negina ko sukang sawi ice cream phono saimana sina asuk bokhorok mihim katine ani aske bokhorok guri kha kun sana lab kari Next day. Na thongmani pura nadi chana asagai thogo chana pura cherung thongma marum mia chawo do amia first time chawo chana no asagai thogo ni tini kasar ma chawo katai cha khan bazar hati khai menu Pantok, tomato, ponchos takani mo silver ada tamo omo ponchos takani tu hayu okay tomato pantok chana thomani sinamara osana sakai thok tabu khai mamui rok songna ko moi hinke pantok abai tomato thogrei nai songnai ke bahai ngo amoto ang saimaya haipano songbai teskai sawano norong kan bolong no pa sang nai tong de subscribe khainin ta poding kan yang background no kukni sound khana kana norok sanmari chiri tong ge ignore khadi an background no joto ready baikya asimi sena baki tongko kai yangwa iko thokmu thungui rejang kai thoktung yakho kai o ana sena ta thoktung khakai mo hungkai muini bagin kang ready khaipe bikya berma mak thamda mak bri kala kya anga pyos dulsa anga hachin tokrubli ang tikya rai ka kuchi kuchi ka moso bo ani kumunung to makhe do kai je o kuthungno toni wone basu je kumuno se ma ko ma angko siu ma helep siu anga ka yang kai ko pantok tomato alu gruinai bonang tini thokri songnai o abai angkang kanai tunani bolong no paisa angulo nongno bahin ka mui test sai khana mui chong khai kwa ni ko tulung kwa chong kha ke phante ki sa tung na tong kha ta ki sa tung ra thu ngate ki sa tung khang kai angkon ta ki sa tung ha ka a ki jone sine ke karai ka ham kai tung ya hangkang kai aksra bo ga baganya ka ham kai karai no mutung na nangong ka ha mana aka ge thang banya karai tung yang ka ta Angke ani mui bo mungkha mai bo mungkha angka tabu kha mai chana che khuri paikya angka mui ke onek thoka ang songo huni yam tia mane onek umko mui thokjaka ang tini angka abai phanto tomato rei mix thai songmani ba thoka angka ni blog bo paisinai angka lebu lengjak tini te blog khai malia angkai hai next blog ma lai finai